Ar vugarlemañ eus skol diwan pennar sa zo deud ar ze mintimant evit kaout un tanvad ar basket. Renet e ar pleustradeg gant Sébastien Offret hag Adrien Scler, izilieus maoutet Kemper skipay Micherel ar gêr. Fival, dribla, passi, tenna, hol di ar zezou ar c'hoari ave pleustret gant ar vugarle. Adelo gant, disken, ya, batre. Un eur vez embregi dedennus a frouezus ervez olier odigel kelen ar c'hlassat. Dre vraz e kaant pouezus kas ar vugale mez eus ar skol. Diskouez de a bep sort traoù, se sport e traoal. E sort e deski traoù gise vet ba leorioù pe a eo deus ar chans da gout c'hoarierien a vicher ne ar chans vraz, quoi, vit galet deski bask. A et son kalz bihan nor hag e rafen er skol ganin. An abadenmañ a zo ozet da genver un emglev etre skoulioù diwan ar gêr a maoutet Kemper. Ar zizun a-raok e oa e tri c'hoarier da velout ar vugale evit deski un nebeut traoù. 1, 2, 1, 2, 1, 2. Deus ket on eus un tammig brezhoneg deo. Penaos lar o anno, penaos lar ma eo ar plar pe ar potr, lar e o oad. Hag pelar emañ chom. Stumar eo ank se ar zendra ken pouezus evit diwan hag ar vaoutet. Evit ar club basket eo en doare efedus evit kavout c'hoarierien a galite a c'hell o daeul, chikour an ekipad Micherel a c'hoari e probe a neil live e France. Hag izu e oa un devez kigane evit an tri c'hoarier varnugen enskrivet greizel Stumar renet gant Hans Lermit. Ar emañ emden matre pe main e touez ar e genta e kampionadou o live e oad, hag ur c'hoarier en o zouez, izan lemeut a ziskouez kalz barregezhou. T'as fait combien de séries là? J'en ai fait 3, il m'en reste une. T'en restes une. Et après? Et après, je vais aller sur la machine pour les épaules. Et n'entremenet en eus kemeret per zizan en un tournament gant skipay France Basket a ret dindan triverloa. Eul labourer e ar pot seiteglo a daou vetrat trizek hag en em den a rap brau er skoulive. A ben nebeut e c'hell o marteze sonjal sina ur c'hontrat stagiad Micherel. Ar bazen ziveza eo a rok galut c'hoari gant ar skipay a vicher. Tu vo des an neuze, enive, rei un tol skoazel da vugalidou diwan evel Adrien Scler.